Hta kalang mi hpe sak hkrung ai, mungga hpe grang kachyan lu na rai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Anhte nye a mungga ni, yi matut manoi mungga n rai ga ai. Yanhte tara agyi laika, i, ya shaning nnan kaw sha bai hpang na re ngu. Ya gaw November shata, chyeju dum ai shata re, hpang na shata mung anhte December shata re majaw, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, hkye hkrang la ai lam ni hpe anhte buga hpung kaw na, sara sara num ni kaw na anhte na la na matu, na la lu na matu hkyen lajang da ai lam re ngu ya. Dai bat hta gaw, Shakawn Kungdawn laika 119, kaji 18 kaw mahta re nna, i ga baw anhte yawng mu sai. I nye a myi hpe jahpaw ya e, nye a myi hpe jahpaw ya e. Dai ni anhte myit chyu na lam nga, ya anhte daw dung nga, anhte masha shagu, hkum shan myi anhte lu ga ai re. Hkum shan myi anhte lu ga ai re. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai ni masha hta laklai ai lam hpa nga ai rai. Anhte gaw hkum shan myi sha n re, Karai Kasang hpaw ya lu ai wenyi myi mung anhte lu ai ni rai ga ai. Mayat tsun ai, wenyi myi ngu gaw Karai Kasang hpaw ya ai ngu tsun ai rai majaw, Karai Kasang kya n hpaw ya yang, anhte mu lu na n loi. Dai majaw, nye a myi hpe jahpaw ya e. Karai Kasang hpe tsun ai lam rai nga, Karai Kasang hpe tsun ai lam rai. Dai ni anhte kamsham ai ni ngu gaw, masha e n byin lu ai ngu hpe, anhte gaw wenyi myi hte byin lu ai. Masha e myit htum sai ngu hpe, anhte gaw wenyi myi hte awng dang ai. E, ndai chyeju hpe anhte lu la ni rai ga. Dai majaw, dai ni Karai Kasang jaw da ai hkum shan myi hte anhte makau grup yin de yu ai shaloi, Karai Kasang mu shangun mayu ai hku, jaw ang ai hku na mu na grai ahkyak ai hku rai nga, grai ahkyak ai hku re. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 22, kaji 23 gaw dai hku tsun ai, myi gade ahkyak ai ngu gaw. Dai myi gaw da, hkum a pyengdin rai nga ai da. Na a myi asan sha rai yang gaw da, na a hkum ting ahtoi nga ai. E, lachyum gaw myi san yang, anhte ningmu san na, ningmu san yang, anhte myit sawn ai lam ni san na, myit sawn ai lam san yang, myit masin san na, myit masin san yang, prat san na re. Asan sha rai nga. Prat san ai ngu gaw hpa hpe tsun ai, awng dang ai prat hpe tsun yu ga re. Awng dang ai prat hpe gara hku lu na, mayat tsun sai, myit masin san ra ai. Myit masin san na matu anhte ningmu san ra ai. I dai majaw, Mahte laika daw kaba 5 kaji 8 gaw asan sha tsun ai, myit masin san seng ai ni gaw da, a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na maru ai. Myi ahkyak ai lam hpe tsun nga. E dai majaw mayat tsun ai, i, prat san ai, awng dang ai prat ngu hpe tsun ai shaloi, dai ni anhte kamsham ai n re ni shadu ai zawn, tinang prat hta hpyi ai ni yawng lu, galaw ai ni yawng awng dang, mayak manghkang n nga, dai hpe tsun ai n re. Gara zawn re ai lam ni nga timung, dai lapran hta Karai Kasang a mauhpa hkyen lajang da ai lam, Karai Kasang a mauhpa makaw maga ai lam, Karai Kasang a mauhpa simsa ai lam hpe mu lu ai gaw, Karai Kasang a ga sadi hta manoi nna prat hpe awng dang hka gaw gap la lu ai, tawt lai lu ai gaw, awng dang ai prat re. E, dai hpe tsun yu. Dai majaw, anhte a asak prat hta, i, grai ahkyak ai, Karai Kasang hpaw ya ai wenyi myi lu na matu. Dai majaw, Chyum laika hta, i, byin nga ai mayak manghkang ni mahkra hpe, Karai Kasang galai jashai kau ya ai mabyin ni law law nga. E, rai timung, kalang kalang, anhte makau grup yin hta tinang hkrum hkra nga ai mayak manghkang ni hpe Karai Kasang gaw galai shai kau ya ai lam n galaw ai rai timung, anhte a mu mada ai myi ni hpe galai shai kau ya ai a marang e, anhte mu mada ai lam ni galai shai wa ai, ngu hpe ya dai bat, Chyum laika kaw mu lu ai mabyin masa masum hta lakap rin nna, anhte kanu kawa ni, anhte hpung masha kanu kawa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Nambat langai gaw hpa rai ta? Npawt Npang laika daw kaba 21, daw kaji 14 kaw na 19 kaw du hkra lawm ai, Hagara hte shi a kasha Ishmael a lam rai nga, anhte yawng chye ai i, Abraham a shingnan num rai nga, mayam num re. Abraham gaw shapraw dat ai da, shan nu Hagara hte Ishmaela hpe grai yawn na pru mat wa ai. Shan nu hkrai sha taw, Barasheba ngu ai nam mali kaw dam hkawm ai da. Abraham jaw dat ai hka mung ma mat ai da. Dai shawa Hagara gaw shi ma hka hpang gara nna grai hkrap taw ai. Hka sha n lu jaw lu yang ma si sa na re. Dai hpe shi n dang yu mat nna, ma hpe htaw sumuk kata kaw kabai da na shi hka hkan tam ai da, makau grup yin gaw. Karai Kasang e hka jaw rit law, hka hkan tam timung, hka n mu ai da. Rai timung, Karai Kasang gaw Chyum laika gaw hpa tsun ai, Hagara a myi hpe hpaw jaw ya ai shaloi da, Hagara hka htung hpe mu ai. Dai hku ka da, ya dai mabyin hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw hka n nga ai shara hpe hka nga hkra, dai shara hpe galai shai kau n rai nga. Hagara a ningmu hpe Karai Kasang gaw galai shai kau ya ya marang e, mayat tam ting n mu ai hka htung hpe Hagara hpe shamu ai. Hka htung gaw ndai gaw aten tup, i galoi mung nga taw ai rai nga. Hagara, gade tam ting n mu ai da, hpa chye mu na, wenyi myi n nga nga ai gaw, i Karai Kasang hpaw ya ai shaloi, wenyi myi jaw dat ai shaloi da, hka htung hpe shi makau kaw mu ai da. Hka htung gaw makau kaw tawn da rai na, Karai Kasang e hka jaw rit law, hka jaw rit law, hka jaw rit law, ngu na marawn taw ai Hagara a mabyin. Dai ni anhte a asak hkrung lam mung, anhte grai sadi ra. Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte a makau kaw tawn da re na, n dum shami, jaw rit law, hkye la myit law, ngu na Karai Kasang hpe anhte chyeju ni hpyi chye ga ai. Dai ni anhte hpyi na lam gaw, Karai Kasang e na a chyeju ni jaw rit, ngu na hpyi na hta, Karai Kasang e nang jaw da ai chyeju ni hpe mu lu ai myi hpaw ya rit. Dai re. Karai Kasang anhte a wenyi myi hpe hpaw dat ai shaloi, masha ni n mu lu ai chyeju hka htung hpe anhte mu na ri. Dai ni anhte kamsham ai ngu gaw, Karai Kasang shi mu shangun mayu ai hku mu na matu rai nga. Dai ni anhte kamsham ai ni, Karai Kasang a kashu kasha ni, masha ni gara hku mu ai, anhte a matu n ahkyak ai. Anhte a matu ahkyak ai gaw, Karai Kasang gara hku nang hpe mu shangun mayu ai rai. Dai re. Dai mabyin hpe yu ai shaloi, kalang kalang prat hta gaw byin chye ai i, Hagara zawn. Hagara, shi a ningrum ningtau Abraham wa gaw shapraw dat ai re majaw, grai yawn hkyen nna kasha hte, grai myit kaji nna, pru mat wa ai rai na re. Nam mali kata gaw gara de sa na re, n chye, myit mada lam shamat, hka gaw ma mat, kasha gaw hkrap, kasha si wa na gaw tsang, myi prwi ni hte, myi hpe up da ai majaw, Karai Kasang hkyen lajang da ya ai lam hpe n mu ai lam mung mai byin ai. Rai timung, anhte dum ra ai lam, dai ni anhte langai hpra asak aprat hta mung, tinang mayak manghkang, jam jau ai lam, hkrap ngu hkrap mu ai a marang e myi prwi ni hte hpring taw ai majaw, Karai Kasang jaw da ai makau kaw na chyeju ngu ai hka htung hpe kalang kalang anhte ginlut chye, n dum shami re chye. Dai hkying hta anhte dum ra, Karai Kasang e, nye a myi hpe hpaw ya rit. Hka htung gaw anhte a makau kaw rai nga ai. Karai Kasang mayat hkrat sum hkyen sai rai nga, Hagara a myi hpe hpaw ya ai shaloi, Hagara hte shi a kasha Ishmaela hkrat sum nga ai kaw na awng dang ai de rai wa, htum mat wa ai kaw na law htam ai de, si mat na hkyen ai kaw na hkrung rawt ai lam hpe lu la ai. Chyum laika gaw, hka htung mu Hagara kasha hpe hka jaw lu ai. Karai Kasang shaman da ai hte maren, Ishmaela e nang mung amyu kaba tai na re. Dai ni anhte a asak prat hta, I kalang kalang ngut mat sai, htum mat sai, ngu shadu chye ai. Dai ahkying ten hta anhte grai sadi ra. Karai Kasang e, ngai hpe wenyi mi hpaw ya rit. Karai Kasang wenyi mi hpaw mat yang, hpaw jaw yang, masha ni htum mat sai, ngut mat sai, ngu shadu ai lam, na a matu awng dang ai lam de rai na ri. Hagra a mabyin anhte hpe shadum ai. Nambat lahkawng, i 2 Hkawhkam, daw kaba 6, daw kaji 8 kaw na 17 kaw lawm ai mabyin. Anhte yawng chye myihtoi, Elisha de shi a shangun ma a lam rai nga. Ndai mabyin Chyum laika n hti sai tsun dan na, Suri hkawhkam nga ai da, Israela amyu sha ni a hpyen rai nga. Suri hkawhkam gaw taw Israela amyu sha ni a hkawhkam hpe gasat na matu, hpyen gara hku gasat na ngu hpe bawng ban ai da. Bawng ban ai lam mahkra taw Israela hkawhkam ni yawng chye kau kau re re majaw, hpyen majan waw na matu n mai byin mat ai da. Dai majaw Suri hkawhkam gaw tsun ai, anhte grai shim ai lum ai hku na she, ndai hpyen majan hpe anhte waw na matu hkyen lajang ai wa, gara hku re na Israela amyu sha ni chye mat ai rai. Anhte kata kaw dalan nga sam sai. Dai hku shadu ai da. Dai shaloi Suri hkawhkam wa a shangun ma langai gaw hpa tsun ai i nga, e, Madu e, anhte kata kaw dalan nga ai n re, na a yup gawk hta tsun ai ga, da. Nang grai shim ai lum ai ngu na, na a hkawhkam na gawk kata kaw tsun ai ga, htaw myihtoi Elisha gaw Karai Kasang a marang e du mat ai majaw, myihtoi Elisha gaw Israela hkawhkam hpe tsun dan ai majaw chye ri. Suri hkawhkam grai pawt sai da, tinang ndai myihtoi wa hpe rim na shakrip kau ra ai, ngu na myihtoi wa nga ai shara de sa wang ai, da, sa wang ai. Ndai wang ai lam hpe hpang shani myihtoi Elia de shi a shangun ma, i jahpawt nhtoi htoi rai na yu dat ai shaloi, i shi a shangun ma gaw mu ai, da, shan a makau grup yin gaw, i Suri hpyen leng ni, wan leng ni yawng grup grup ra ra wang da hpe mu lu na kajawng ai ra. Kajawng na, e, myihtoi wa e, an lahkawng gara hku di sa na? Tsun ai ndai shaloi myihtoi Elia hpa tsun ai, hkum hkrit, hkum hkrit. Anhte maga de nga ai ni gaw, da, shanhte maga de nga ai ni hta grau law nga ai. Dai hku tsun na, shi a shangun ma chye na mat sai kun, ngu na anhte shadu na re, n chye na na re, hpa majaw myi hte mu lu gaw, htaw hpyen ni anhte hpe wang da, tinang maga de yu yang, anhte maga de n-gun kau law sha ting yu yang hpa n mu nga. Nang hte ngai sha rai nga le taw, gara hku anhte n-gun kaba na rai. Myihtoi Elia chye, dai majaw hpa tsun ai i nga, Yehowa e, da, nye a shangun ma mu lu na matu, shi a myi hpe hpaw ya rit. Hpyi dat ai shaloi Karai Kasang gaw, ndai shangun ma a myi hpe hpaw jaw dat ai shaloi, da, shangun ma hpa mu i nga, Elia grup yin, shan a grup yin, shan nga ndai bum ting hta, Karai Kasang a wan gumra, wan leng mahkra wang da ai hpe mu lu ai. Mayan yu ai shaloi gaw hpyen wan leng hpe ya mu lu rai nga, ya Karai Kasang Wenyi myi hpaw jaw dat ai shaloi, ndai hta grau kaba ai Karai Kasang a wan leng gumra galen ni wang da ai hpe mu lu ai. Ndai mabyin hpe mu lu nga. Ndai lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shan lahkawng hpe wang da ai hpyen ni hpe n jasan gaw, Karai Kasang hpa galaw ai rai. Elisha shangun ma a myi hpe hpaw jaw dat ai shaloi, maye hkrit nga ai kaw na Karai Kasang a mauhpa makawp maga ai lam hpe mu lu ai, mu lu ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, kalang kalang, ndai mayak kaw na gaw n lu lai sa na re, myit htum ai ten ni nga na re. Rai timung, Karai Kasang anhte a wenyi myi hpe hpaw jaw dat jang, masha e myi hte n mu lu ai Karai Kasang a makawp maga ai lam gaw, dai mayak manghkang hta grau na kaba ai ngu hpe mu lu. Myi hte yu yang hkrit na re, rai timung, Karai Kasang jaw ai wenyi myi hte yu ai shaloi, n-gun atsam rawng wa ai. N-gun atsam rawng wa. Dai ni anhte a asak prat hta, Grai sadi ra ai lam re. Dai ni anhte hpyen ni law law nga ga ai makau gaw, anhte a n-gun atsam, anhte a machye machyang, anhte ninghkap lu na matu n loi. Rai timung, anhte dum ra, anhte gaw yu maya masha ni n re ai. Anhte a makau grup grup byin byin gaw, Chyum laika gaw lawm ai. Shana na ana, shani na pala n hkra lu na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe makaw maka da ai chyeju nga. Anhte hpa sha hpyi ra, Karai Kasang e mu lu na matu anhte a myi hpe hpaw ya rit. Dai re. Dai hku tsun nna, anhte makam ngu gaw byin nga ai lam hpe, n byin ai, ngu na n dang kau hpe tsun ai n re. Makam ngu ai gaw, dai byin nga ai kata hta, Karai Kasang a mauhpa hkyen lajang da ai lam hpe mu lu ai lam re. Myen hku tsun nga nga yang, ယုံကြည်ခြင်းဆိုတာက လက်တွေ့ဘဝကို ငြင်းပယ်တာ မဟုတ်ပါဘူး။ လက်တွေ့ဘဝထဲမှာ ဘုရားသခင်ရဲ့ အံ့ဖွယ်ကွယ်ကာမှုကို မြင်နိုင်ခြင်းကို ယုံကြည်ခြင်းလို့ ခေါ်တယ်။ ယုံကြည်ခြင်းလို့ ခေါ်တယ်။ Myit tsun ai hte maren, kasa Pawlu tsun ai, dai ni anhte gasat nga ai gaw da, hkum shan hpyen n re da, wenyi majan re da, grai hkrit ra, grai kaba, anhte a n-gun atsam, anhte a machye machyang hte ninghkap lu na, gasat lu na, gara hku mung n loi. Rai nna, dai ni anhte n-gun yawm na lam n nga, hpa majaw, anhte hpe makaw maga da ai Karai Kasang a gumra leng, wan leng, makaw maga da ya ai chyeju gaw, anhte hpe kadai n hkra lu ai. Dai majaw, myit kahti galai hti gaw, Dawi hkawhkam tsun ai, Shakawn Kungdawn 27, myit anhte hti sai, shi tsun nga, ngai kadai hpe n hkrit ai da, hpa majaw, ngai n-gun atsam rawng ai, ngai machye machyang rawng ai, nye a makau grup yin gaw, mung shawa ni nga ai, nye a jinghku jingyu ni nga na, n hkrit ai ngu na tsun ai n rai nga. Yehowa gaw da nye a asak hte nye a hkye hkrang la ai lam re da. Yehowa gaw nye a nhtoi hte nye a shingbyi shara rai nga ai. Dai majaw ngai n hkrit ai da, kadai hpe ngai hkrit ra a ta? Dawi hkawhkam dai hpe tsun ai shaloi, hkawhkam grai shim ai lum ai hkawhkam wang gaw grai pyaw na nga taw ai ten, hpa myit ru myit tsang lam n nga ai sha, asak hkrung nga ai ten gaw Dawi tsun ai n rai nga. Shi a asak hpe Shawlu hkawhkam wa hkan sat taw ai ten, shi a kasha majing nan, shi hpe sat na matu gyam na hprawng taw ai nam kata gaw hkrit kajawng taw nga ai ten gaw Dawi tsun gwi ai hpa majaw rai. Dawi mu lu ai wenyi myi nga, shi n hkrit ai, n hkrit ai. Yehowa gaw shi hpe makaw maka da ya ai mauhpa chyeju hpe mu lu ai, mu lu ai. Dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta, ahkyak dik htum ai gaw dai re. Hpa n-gun yawng mat na lam, myit htum mat na lam n nga, kamsham ai ni rai ga ai. Karai Kasang a mauhpa makaw maka da ya ai lam, grup grup byin byin, grup grup byin byin nga ai. Dai hpe mu lu na matu Karai Kasang e, nye a myi hpe hpaw ya rit, dai sha hpyi ra. Hpang jahtum na, Kasa laika daw kaba 7, 54 kaw lawm ai. Ya na Stephen na lam rai nga, yawng chye. Kadun ai kaw tsun nga nga yang, Stephen hpe da, hpang jahtum rim da na, nlung hte kabai sat ai, da, nlung hte kabai sat ai. Yan dai gaw dung nga ai nawku hpung masha ni hpe san yang, Stephen hpe nlung hte kabai sat taw nga ai ahkying, Stephen hpa hpe mu ai rai. Sara, hpa san na n ta, nlung hte kabai yang gaw, nlung hpe mu na rai nga le taw, ngu tsun na rai nga. Rai, Chyum laika gaw dai hku n tsun. Stephen gaw da hpa hpe mu ai i, nga yang, shi hpe nlung hte kabai sat taw nga ai ahkying ten hta, shi hpa hpe mu i nga, Karai Kasang a hpung shingkang, God of glory, Karai Kasang a hpung shingkang hte Karai Kasang a hkra maga de tsap ai Madu Yesu hpe mu ai. Dai hku tsun ai. Dai mabyin hpe yu ai shaloi mung, Karai Kasang gaw Stephen hpe kabai nga ai nlung ni hpe n jahkring kau ya. Rai timung, Stephen, shi a ningmu htaw ntsa de yu ai shaloi, shi hpe kabai taw nga ai nlung ni hpe mu na malai, Karai Kasang jaw ya ai simsa ai chyeju hpe lu la ai. Dai re. Tsawra ai nawku hpung masha ni, i anhte asak hkrung nga ai ahkying ten hta, grau na anhte shawa bungli ni galaw taw ai, buga hpung kaw shanglawm ap nawng taw nga ai, i mungkan ga ntsa asak hkrung ai ten hta, manawn masham ai lam ni, jahpoi ahpyak ai lam ni, n jaw n teng ai hku na tsun ai lam ni law law nga na re. Ndai lam ni hkring mat sanu ga, ngu na akyu hkum hpyi, n hpyi ra. State nlung hpe n mu ai, Karai Kasang a simsa lam hpe mu ai. Dai ni anhte asak hkrung taw nga ai ahkying ten hta, nlung amyu myu anhte kabai hkrum na re, ahkyak n re. Ahkyak ai gaw anhte gara de yu ai rai. Nang hpe kabai taw nlung de yu ai i? Karai Kasang a simsa ai chyeju hpe yu ai i? Nang gara kaw yu taw ai, dai madung ai prat gaw, dai madung ai. Nawku hpung masha ni, dai ni anhte mungkan ga ntsa asak hkrung ai ten hta, tsun ai lam ni, jahpoi ahpyak ai lam ni nga na re, i Myen ga hku tsun nga ai, သဘာဝပဲ။ Rai timung, dai ni anhte gaw kamsham ai ni re majaw, သဘာဝလွန်, masha ni n mu lu ai simsa lam hpe, maw ru kata gaw anhte hkam jan lu ai ni re ai. Stephen yu ai. Nlung hpe n mu, simsa lam hpe lu la ai. Dai ni anhte nawku hpung masha ni anhte gara de yu nga ai rai, grai ahkyak ai. Dai majaw mi yet tsun ai, myi gaw da hkum a pyengdin re, ga malai nga ai Myen ga, မျက်လုံးဆိုတာ ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ ပြတင်းပေါက်ပါ da. Nang mu ai lam dai kata de shang wa na rai nga. Dai ni nang ntsa de yu ai i, makau grup yin de yu ai i? Anhte lata la na lam re. Dai majaw Shakawn Kungdawn, lata da ai chyum jaw, 119, kaji 18 hpa tsun ai. Na a tara hta da mauhpa lam mu lu n ga, nye a myi hpe jahpaw ya e. Jahpaw ya e, nga ai re ai majaw, anhte a machye machyang n-gun atsam hte n bai byin ai. Karai Kasang hpaw ya yang she, mu na re, ngu ai lachyum re. Tara kaw na mauhpa lam da, Karai Kasang a mauhpa lam. Yu maya myi hte n mai lu ai, n mai mu ai. Karai Kasang a mauhpa lam gaw lachyum grai sung ai re majaw, dai hpe mu lu na matu Karai Kasang hpaw ya ai wenyi myi ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, ndai Chyum daw ga anhte hpe asan sha shadum nga. Anhte makau grup grup byin byin gaw, Karai Kasang san da ya hka htung nga. Anhte makau grup grup byin byin gaw, Karai Kasang jaw da ya, Karai Kasang a gumra leng, wan leng ni anhte makau gaw nga ga ai. Nga ga ai. Rai timung, anhte loi loi de gaw n mu lu ai. Mu lu na matu, Karai Kasang gaw anhte hpyi ra ai. Karai Kasang e, nye a myi hpe hpaw ya rit, nye a myi hpe hpaw ya rit. Ga san nga, dinghkang hkrai, wenyi myi hpaw na matu hpa galaw ra ai rai. Galu galang n tsun na, anhte nawku hpung masha ni yawng chye, Karai Kasang hte ga shaga ra, akyu hpyi ra rai nga. Karai Kasang tsun ai, hpa tsun mayu i, hpaw na matu, Chyum laika hti ra, aten la ra. Karai Kasang hte kanawn mazum ai, connection, ahkying aten la ra. Wenyi myi hpaw na matu dai galaw ra re. Dai majaw lai wa sai bat da, Sara Hpaw Roi Nawng tsun ai grai, i, ra ai. Dai ni, i, shi tsun ai. Grai si mani hku na tsun ai rai nga le i, ngai hku na wa nsen n ja i. Shi gaw grai si mani hku na anhte hpung masha ni hpe shadum nga. Dai ni, anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ai ahkying ten ni, kadai hpe jaw kau n ta, nga i? Karai Kasang a mungga hti na, Chyum laika hti na aten she n nga hkra, anhte hpa laika ni hpe hti taw ai rai. Karai Kasang hte aten jaw na, aten she n nga hkra hkra, anhte a aten ni hpe kadai lagu la kau rai. Nawku hpung masha ni anhte a ahkying aten mahkra hpe lagu la kau ai wa hpe anhte asan sha chye na lu san kau ai shani gaw, anhte a wenyi myi ni hpaw wa na re ngu, dai majaw anhte MIKBC nawku hpung masha ni langai hpra, i, Karai Kasang jaw ya ai wenyi myi hpe hkam la lu ai ni rai mu ga, Karai Kasang jaw ya ai wenyi myi hpe hkam la chye ai ni mung rai u ga, ngu na mungga kadun hte dai na mying n-gun jaw mayu hku re ngu. Ya dai bat gaw anhte Madu Yesu Hkristu